Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube thiab Facebook ntawm no. Ntawm no kuv yog xov xwm Nyab Laj 30 xyoo tus puag thaum ub uas peb ib txwm paub thiab peb ib txwm caum los. Hnub no kuv yuav los hais txog rau ib qho xov xwm ntawm uas Tsheej Vaj thiab peb tus muam Yias Thoj na yom. Kuv hais rau koj na Tsheej Vaj na, koj thiab kuv thaum ub wb yog ob tug phooj ywg zoo na, tiam sis mas kuv muab saib los koj ua tej no tsis yog na. Koj tej xov xwm ntawm uas koj ua niaj hnub niaj hmo uas koj muab tus muam Yias Thoj thiab lawv coj los rhuav rau saum uas Facebook thiab saum YouTube ntawm no, koj ua tej yam uas tsis raus cai thiab ua tej yam uas tsis yog hlo li na Tsheej Vaj na. Kuv hais rau koj na, koj tsis tsum kiag na Tsheej Vaj na. Yog hais tias koj tsis tsum no ces kuv yuav tso koj cov pov thawj uas thaum ub koj thiab kuv, koj dag kuv mus cem pab pawg lis nyuj tawg na yom. Ib tug phab ej zoo nroos txias zoo li koj thiab kuv wb no Tsheej Vaj, ua cas koj yuav mus cem poj niam tej yam uas tsis raus kev raus cai hlo li? Yog ib tug poj niam na, es koj yuav mus muab nws rhuav nce toj nqes hav ua dab tsi? Ho Tsheej Vaj na, kuv hais rau koj na, koj ces txawm yog tus Hmoob tsis hlub Hmoob na. Kuv ua koj tus phooj ywg kiag na, kuv twb tsis nyiam koj ib qho me me hlo li na Tsheej Vaj na. Kuv nug koj seb yog vim li cas koj thiaj mus cem cov poj niam tas li xwb, ho koj ho muab tus muam Yias Thoj no lawv coj los rhuav ua hnub ua hmo rau saum no xwb na yom. Koj yog ib tug neeg uas hais lus hais tau ua tsis tau na yom. Kuv saib koj ces yeej yog ib tug neeg uas tsis muaj nqis rau ntawm peb Hmoob ib feem dab tsi kiag li na yom. Peb cov Hmoob uas ruam ces mus caum koj qab ces lawv yeej yog ib cov neeg uas tsis muaj qab hau kiag li na Tsheej Vaj na, kuv hais rau koj na. Koj puas paub hais tias peb tus muam Yias Thoj lawv na, yog ib pab uas los txhawb nqa peb Hmoob uas nyob rau lub teb chaws txom nyem, teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj na, es koj tseem mus muab lawv rhuav, koj mus muab lawv txoj hau kev uas peb lawv yuav qhia peb mus khwv noj muab rhuav muab ua tu pov tseg mus es Hmoob tsis hlub Hmoob, Hmoob pom Hmoob ua tau qhov lag luam tom no tau noj xwb ces koj ho muab qhov tom no rhuav, ho koj pom tus tid ua tau ib qho tau noj xwb ces koj muab tus tid rhuav lauj. Li no ces koj xav tias kuv ua ib tug Hmoob no es kuv qhuas koj heev no los? Cov neeg uas raum koj qab thiab saib koj ntawm na Tsheej Vaj na, cov ntawd mas nws niam nws txiv paub ces nws tu siab, nws niam nws txiv tu siab tag tiam rau nws na. Paub cas tej tug uas caum koj qab ntawm no na yom, ua li hais tej tus ntawd ces yeej yog tej tus uas ruam thiab tej tus uas tsis meej pem hlwb tsis pim puag lawm nws thiaj caum koj na yom. Vim hais tias koj na, pom peb Hmoob ua tau ib txoj me lag luam qhov twg zoo dua Hmoob xwb mas koj mas niam muab peb Hmoob rhuav rau saum no. Ua cas koj muaj peev xwm diam koj tsis mus rhuav tej Fab Kis tej Nyab Laj tej ua tau lag luam loj mas koj mus rhuav peb Hmoob lub neej ua dab tsi? Kuv hais rau koj mas, kuv hais koj, koj yuav tsum ua zoo xav lauj Tsheej Vaj lauj. Yog hais tias koj tsis ua zoo xav na, kuv yuav muab koj cov pov thawj uas koj dag kuv mus cem Tsheej Rai Vaj thiab xov xwm 52 thiab koj dag kuv mus cem Yeej Thaj ntawd na. Koj xav hais tias kuv lub hlwb no yog ruam ruam es khiav qis qis es koj yuav ua li cas los tau no los? Tsis yooj yim kiag na Tsheej Vaj na. Peb Hmoob ua lag luam dab tsi koj mus rhuav, koj tsis pom Rai na. Rai thaum ub tus uas koj thiab kuv wb cem ntawd es kuv tuaj nrog koj cem na, twb vim yog nws yog ib tug neeg zoo li koj, pom leej twg ua tau ib qho dab tsi xwb, ua tau ib qho zoo xwb mas nws cem na yom. Zoo li ntawd zoo ib yam nim no koj ntag na. Ces ua li hais hnub no koj cia li tsum kiag, koj cia li mus thov txim Yias Thoj lawv, tus muam Yias Thoj lawv na yom. Koj thov txim lawv, koj muab koj cov video rho tag nrho ces txij hnub no mus kuv yuav tsis hais koj na. Yog hais tias koj tsis tsum na yom, kuv yuav ua li Paj Pob Tsuas lawv ua rau koj, kuv yuav rhuav koj lub qi tawm tuaj. Thaum ntawd koj muaj cov lus tsis zoo nyob rau ntawm kuv ntau heev li, kuv yuav rhuav ua kom koj puag lub npe phaj ej no yom. Koj xav hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj los no es ruam ruam es koj hais li cas los ntseeg no los? Tsis yooj yim kiag na yom. Koj txhob maj rawm zoo siab na. Ceeb toom rau koj ua ntej, yog hais tias koj muab daim video uas koj, cov video uas koj tso Yias Thoj lawv cov ntsej muag rho tawm no ces kuv hais ncaj qha kuv mam li tso koj tseg, tsis yog li ntawd no kuv yeej tsis lam tso koj tseg na. Koj saib kuv yog ib tug li no xwb, kuv ua tuaj mas koj yeej paub thaum ub kuv yog ua li cas lawm na. Yog kuv ua tawm tuaj mas kuv yuav muab nej rhuav koj rhuav kom tawg tag nrho li na. Không hầu thì xóa mẹ clip đi nha. Li ntawd xwb na.